Ce monstre dit
quel un jour au Créateur de craindre plus sa créature, de respecter moins sa grandeur qu'un ver de terre qui murmure, et de préférer un vrai rien à ce seul et souverain bien. Quel outrage à sa majesté que de lui préférer un songe, quel outrage à sa vérité que de croire ainsi le mensonge, que de se faire un bras de d'un maudit en l'air. Quelle injure à sa charité. Qu'on devrait rendre à sa bonté pour les biens de sa providence, et ce bon père est délaissé, cet ami fidèle est chassé. Fais pécheur, lorsque par quelque crainte humaine tu désobéis au Seigneur, que tu ne le sers qu'avec peine, qu'avec partage il a acheté sans ferveur et sans fermeté. Je servirai bien Dieu, dis-tu, mais je crains monsieur ou madame. J'embrasserai bien la vertu, mais j'appréhende qu'on me blâme. Seigneur, je serai votre ami sans le monde votre ennemi. Votre bras tout puissant, je crains l'homme qui me menace. Malgré votre amour ravissant, je n'ai pour vous qu'un cœur de glace, mais je consens à vous servir. Thank you.
servirai mon Jésus. J'irai partout à votre suite, pourvu qu'on ne me traite plus de dévot ou bien d'hypocrite. Si je suis approuvé de tous, je veux de bon. Voilà de grands mépris d'une majesté souveraine. Voilà pourtant ce que tu dis quand le respect qu'humain t'entraîne à transgresser sa sainte loi. Renoncer même à ta foi. Si Dieu nie la religion, ne te touche ni ne t'éclaire. Fais du moins quelque attention à ton malheur, à ta misère. Tu perds au malheureux mondain tout bien par un respect qu'humain. Dieu, tant d'exhortations, adieu tant de vérités crues, adieu tant d'inspirations, adieu tant de grâces reçues, adieu tant d'absolution. Et de sainte communion. Tant de bons mouvements suivis, tant de victoires remportées, de si grands mérites acquis, de si lourdes croix bien portées, pour un petit entendu et pour un rien tout est perdu. On montait à pas de géant. Sublime, pour ne pas déplaire au néant, hélas on tombe dans le crime, où l'on tombe insensiblement, dans le plus grand relâchement.
après avoir vécu très saintement dans la jeunesse, on est par ce piège vaincu. Si l'on perd en un moment ce qui coûtait infiniment. Hélas, si l'on se fût manqué sans raillerie, hélas, si l'on eût pratiqué la vertu, quoi qu'on la décrie, Dieu plein de libéralité, comblé de sa Dieu cherche la fidélité à toute chose, il la préfère. Il accorde à sa fermeté ce qu'il refuse à vaincra, dit le Seigneur, à qui me restera fidèle, je communique ma douceur, ma grâce et ma gloire éternelle. Loin de moi tout esprit mondain, je ne vois qu'avec dédain. Quelle gloire au grand jugement, au vainqueur du diable et du monde, quand Dieu fera voir clairement que leur victoire est sans seconde, qu'ils ont comme ces bons soldats, malgré tout, marché sur ses pas. Quel juste plaisir auront-ils de se voir en main la victoire, malgré le monde et les périls, malgré tout ce qu'on a pu croire, de voir condamner aux enfers tous les montagnes de l'univers.
soupirer. Hélas, malheureux que nous sommes de n'avoir su persévérer malgré les critiques des hommes, d'avoir suivi la vanité sous prétexte de puisqu'elle ne nous a servi que pour notre perte éternelle, au respect qu'humain malheureux, c'est toi qui nous mets en scène. Chacun criera sur son malheur, le fils d'avoir suivi son père, le frère d'avoir cru sa sœur, la fille d'avoir cru sa mère, et tous d'avoir suivi l'erreur au lieu de Jésus le Sauveur. Un jour ils verront tout surpris ces hommes dévots les singes qu'il n'avait vu qu'avec mépris, pour leur écrire en plein de rage, quoi voilà ce que nous raillons, voilà ce que quoi ce dont la vie autrefois nous paraissait une folie, son enfant de Dieu, son des rois, orné d'une gloire infinie. Malheureux, à avoir pris des singes pour fous. Dans l'enfer que de malheureux, voyant les vérités entières, voudrait bien s'il dépendait d'eux donner aux vivants des lumières et leur crier ne croyez pas ce que nous croyons ici-bas.
somme nous a séduits par ses maximes condamnables et nous avons tous pris la nuit pour des lumières véritables. Nous avons pris pour des ce qui n'était que des poisons. Si tu ne vois homme insensé, combien ce piège est fin et à la mort tu seras forcé, mais trop tard de le reconnaître. Ces gens que tu respectes tant périront tous.